Mart Vaher, saite AT Nove võistkonnaga segavõistkondadest teise koha, olete rahul? Ja, väga rahul. Mis eesmärk oli? Eesmärk ei olnud kindlasti mitte mingisugust auhinnalist kohta saada, vaid me läksime lihtsalt rada läbima. Tahtsime tunda rõõmu heast seltskonnast ja ilusast loodusest. Ja... Teine koht just tähendab seda, et oli rohkem õnnestumisi kui ebaõnnestumisi. Jah, on küll. See ka see aasta oli kindlasti. Tähendab, oli õnnestumisi meil, aga samal ajal ma ei saa jätta ka mainimata, et hästi paljud tugevad võistkonnad katkestasid. Aga nad ei katkestanud mitte sellepärast, et nad oleks koos leidunud, et ei taha nad edasi võistleta, vaid just nimelt ühel võistkonna liikmel oli kas siis mingi probleem jalgadega või siis mingi muu trauma, et no, jah, ühe õnnetus on teise õnne ja paraku teise oli. No samas on see, et tugevam saab meda, ütleme, tugevam jõuab poodiumile kokkuvõttes selle võistluse käigus, et see ei tähenda ju seda, et te ei olete nõrgad. Ei, jah, seda kindlasti ja teiselt poolt on ka see, et me arutasime oma võistkonnakaaslastega, et need, kes hästi kiiresti alustasid, et nad ei osanud võibolla seda oma jõudu nii targasti jaotada, et kui meie alustasime hästi rahulikult, võibolla isegi nii, et me ei teinud jooksusamme, siis teisel päeval me vaatasime, et täitsa võib joosta ja tuli selline tahtmine ja huvi, aga jah, et võibolla just need, et nimelt need, kes ikka kiiresti alustasid, need leidsid, et nad ei suudata kahte ööpäeva veel sama kiiresti pisteta. Kas on mingid sellised alad, mis olid nii-öelda teie trumbiks võrreldes meestega oma võistkonna siseselt? Ma arvan jah, et meie trumbiks on kaardilugemine. Kuna tegemist on ikkagi üldjuhul 50 000 kaardiga, ehk siis kaart on hästi võrdlemisi üldistatud ja siis siin ikkagi natuke loevad kogemused. Ja meie võistkonnal neid on ja ma usun, et see oli üks meie edukant. Ja muidugi oli ka teine asi see, et võibolla meie ei läinud nii ahneks, kuna see võistluse formaat on selline, et igal siis sellel etappil sa saad valida, kui mitu punkti sa võtad. Ja võibolla mõned võistkonnad, kes leidsid, et nad on veel tugevad, nad jõuab veel mingisuguse punkti ära võtta ajalimiidises, aga meie vaatasime, et parem las jääda 10 minutit hukkamiseks või see väikselt pausiks vahele, kui et jääda hiljaks ja saada miinus punkte. Palju te nii-öelda puhata saite magades? Me ei maganud. Magand üldse? Ei magand üldse, jah. Et me selles nii-öelda klassikalis mõttes, et paneks nüüd pea padjale ja magaks. Aga meil ikka esimene öö tegelikult just nimelt hommikupoole öö hakkas ikka uni päris piinama küll. See oli siis parast kanuud või? Just kanuu ajal. Kanuu ajal? Jah, kanuu on selline võrdlemise monotoonne tegevus. Ja pikalt. Ja pikalt just, jah. Ja samas oli ilm võrdlemise soe ja väga ilus ilm, et see oli, et võibolla siis... Saite vist vihma ikkagi mingi kanuu... Jah, tõesti. Aga see oli suht vähe vist? See oli suht vähe, jah. Ja nüüd kui teine päev oli hästi väikseline, siis on see kõik ära unustatud. Et jah, et üldmulje ei see, et oli tõesti väga ilus ilm ja väga ilus loodus. Kas looduses oli ka nii-öelda elusloodust, keda te nägite? Ja me kohtasime lausa kahte põtra just. Et see oli nagu mõnes mõttes päris ehmatav esimene kohtumine, et me sõitsime ratastega ja hoog oli seal ikka asfaltteel päris suur ja siis ma ei korra oli eespõder. Ilma Elkurit, ilma neile, et nagu te mainisid esimese intervjuus. Ja siis ma nagu sain aru, et meie kiirus võibolla mingi 30 km tunnis, võibolla natukeski vähem. Ja ta siiski tuli nii äkki sinna kiirte vihku, et jah, ma tänan õnne, et ma ei ole kunagi autoroolis põtter kohand, sest see ikka päris oli... See oli suur loom siis? See oli suur loom ja nagu ikka ta seisab sul täpselt risti ees, et ma oleks kolmeks kõiktele niimoodi külje meil sisse sõidud ja noh, kes siis teab, mis on kõik. Ja teine oli natuke kaugemalt, nagu ma arvan. Teine jooksid lihtsalt usas. Jah, et võdrasõbralik võistkond. Kuidas üldse võistkonda komplekteeritakse ja kui kaua ette? See kord meie võistkond läks küll nii, et me tegelikult komplekteerisime viimasel nädalal. Et olid mõned nii-öelda tuumik võistkonna liikmed, kes kinnastasid tulla, aga oli ka nii, et üks koht oli kord täitmata ja siis selgus, et jälle üks kolmikust ei saa tulla. Et see oli jah, päris suur juhus. No eks see nii olegi, et tihti peale, et teha on võistkondi, mis on tõesti juba aastate kaupa, on ühed samad liikmed, aga tegelikult hästi palju nii, et ühes võistkonnas on kord koos ühed inimesed ja järgmise võistsel juba vastupidi. Need on ühesõga, et kõik need segunevad, et
see on, jah. Just lõpetasin intervjuu Tipp Ekiga, kes ütles, et sellisel kahetunnisel võistlusel ei olegi tähtis niivõrd, kes on võistkonnas mees, kes naine, mida sood, vaid pigem inimene tuleb välja inimesena. Just. Vastab see tõele? Täpselt nii vastabki ja mina ka alati ütlen seda, et kui ma seletan inimesel, kes ei ole sellisel võistlusel käinud, siis nemad alati ütled, et kuidas sa jaksad, just kui on tohutu füüsiline pingutus, siis ma alati püüan seletada, et tegelikult füüsiseks, et noh, muidugi on hea kui sa, aga kui, no, selles saab nagu tempo valida ja sa saad valida palju punkte võtad, et see, no, see ei ole nii määrav. Just nimelt määrav on see vaimne valmisolek, et sa kannatad seda ja just mõttes usud selles, et kui sa ühel hetkel jõuva, siis sul organism taastub ja võibolla mingi paar tunni pärast oled sa just jälle kuskil nagu tugevam, et jah, on küll nii. Ja aga samas sa pead mitte uskuma ainult ka endasse, vaid ka sellesse kahte kaaslasesse, just. Kes... Ja. On, et selles suhtes vist, kas on ka nii, et ikkagi valitakse, kellega minnakse, et iga ühega ei lähe? Just, ja loomulikult on ka niimoodi, et mis iganes, et sul näiteks on väga hea sõber ja sa juba käite seal koos jooksmas ja mis iganes, aga jah, see selle 48 tunni jooksul tõesti täpselt nii, et tulevad välja need iseloomujooned. Ja nüüd täpselt siis ikkagi näed, kuidas inimene reageerib stressile, reageerib valule, reageerib väsimusele ja see võib teiega olla jah, päris üllatav, kuidas jah. Muidu tore inimene ja. On tegelikult nii-öelda jah, seda väikese raskudes muutub. Oli teil selle kahe päeva jooksul nii-öelda väga raskeid momente võistkonnana just? Ei olnud ja see oli nagu hästi tore mulle, just meeldis, et mulle just tundus, et meie edu pantsikord tõesti oli see, et me noh, lihtsalt nii-öelda liite kokku meie noh, nii-öelda tugevad küljed, et siis tundub just kui nagu, et me kindlasti üllatasime ennast ja just sellepärast, et me suutsime oma selle võistkonna niimoodi toimima panna, et me kõik saime anda võistkonnale panus selles, milles me igaks olime kõige tugevamad. Kes oli seal hästi tugev rattur, see sai seda siis ees tuult lahti lõigata ja kes oli seal hea strateeg, see selles kalkuleeris mitu punkti meil teha jõuame ja samal ajal samamoodi, et ka kaardilugati saime nagu mitme inimese peale jagada, et see on alati see, et kaardi ei jõua olnud kaks ühega järjest üks inimene lõpeta, see on hea, kui saab niimoodi vahelda ja saab ka oma vahel konsulteerida, et mis arvates me oleme siia jõudnud, kas me oleme siit ja see on selline, ja meil see kuidagi väga hästi segaks sujus, see jah oli. Et see nüüd on seal väsimuse jaga, tegelikult on see väsimuse jagamine, no, et see, kes on väsinud, ei pea enam seda kaarti, ütleme, noh, nii-öelda keskenduma selle. Just, täpselt, ja samal on ka täpselt väga parem rääkinud, et tugevad viskond on just nimelt need, kes nagu saavad aru, et kõigil inimestel on selle kahe ööpäeva jooksul nõrkusetki ja on tugevusi. Ja hea viskond on see, kes saab aru, et jah, nüüd on see liider väsinud, nüüd võtab mina liidrohjed üle, nüüd on kaardi lugev väsinud, nüüd võtab kõige teine üle. Et see, jah, mida kiirem seda märkab, mida kiirem see vaatust ees, seda parem on. Kas järgmised plaanid on juba ekstreemidega teil endalt seotud? Ei ole veel, aga... Nii et olete pakkumistel avatud, et kui keegi tahaks head võistkonna kaaslast? No ma jah, lihtsalt jah. Ma jah, tihti peale tõesti reageerin sellele viimased hetke pakkumisele, kui aeg sobib ja muutegemised ei sega. Aga jah, oli aastat oli meil kõgu oma kindel ekstreemi võistkond, aga nüüd meil jah, ei ole. Eks on panaki, elu paneb paika, et kõik ei saa just, et see on nagu, mitte ainult see kaks päeva tegelikult ei pea endale võtma vabaks, vaid ka sealt ümbert, ma kujutan ette, aga see ei ole niimoodi, et tuled lihtsalt ilma ette valmistamata, et seal on päris pikalt ikka, ütleme. Tore, aga tänud teile ja head kodudel. Aitäh!